Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 13, karian 10 khou rui 17. Mi ganv khou tei Sabbath nei Jisu rui synagogue akhat khou nchamlou bam khwan e. Mi khou tei bumaengh akhat rui tingkum 18 tiinauna kangum nkuanna ding ting ngam makna bammeipui ni bam khwan e. Jisu rui kata how lana, kaguangna, Tanpui le, nang tuang ravpuat khou rui nang ta tiidualou kan the, twna kakhou sa the. Kumna Jisu rui mipui ruc khou tei kabaanc bouclou the, khoutei kading khou kamei ding ting thauna Ravguangc ta thuanc ku the. Khoutei Sabbath nei tigaylou the twpui zaeng rui synagogue kapipu tei Jisu ta kalung phuamna meic kangdai khou tei sa the, Taanv taanv khang zaeng charuk nai e. Sabbath tingmik hamhna nangniw mi tingmik guay khou tei guangna tigay tho. Khoutei Poubauhmei rui kakhou mundawna sa the, Gay pakhe swmei thiu, nangniw guay khatni kuanniam ta tei Sabbath nei rilouna kakuan khou rui gaeng patna dui tizang tu hamhna cho? Kummei thei, tingkum 18 Satan rui banglou bammei mi Abraham na aluhpui ti hei Sabbath nei rilou nina hamhna cho? Hei tei sa pwkhou kata akhang bammei nunc tei zak the, tiki meic nunc tei thu kamei rui charynmei taanv taloumei tei howna neihla the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, aniu panty khou hei nuanc rui, paap rui, khatni lungcgaymei rui, katuak katitmei rui, aniu tei hei tingkhumlouna, tingkauh thangc tizauc thau ngam makna, Ravguangc ramgay ta neihla thay makna bam khatni nuh e. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kangum kuanmeipui ta tigaylou kanmei ta aniu ruina how the. Mipui tei hei tingkum 18 simei gay makmei bumaengh Seitaan ruina kakhou hei ryanra ryanriumei tiguanglou the. Heikum tina kamei ruina dingting ngam mak khe, dingting ngam makpui zaeng khou rui Ravguangc ta zauc ku ngam mak khe. Jisu Khrista rui mi tei how lana, ryanramei tei how lana, kamei rui kadaeng khou kaguang lana, kabaanc bouclouna tigaylou the. Hei kan khou tei Sabbath nei tuang kapipu tw ruina Jisu Khrista ta neihla makna, zaeng charuk taanv tang khang nai e, tabui sina Sabbath tingmik khou, nu neihbei tingmik khou nang rui tigay bam tu cho twna samei ganv khou Jisu Khrista ruina sa kan e. Nangniw Sabbath tingmik khou thu kuanniam akhatni nangniw guay tuang khouringh guay ta dui tizang e. Zauc tiu, Sabbath nei tingmik khou nangniw ruina nzian bammei, nangniw ruina kung thena bammei, nangniw tanpui tei hei simei gay mak bumaengh ruina karaklouna, tiryanralouna, tingkhumlouna bammei tei hei rilou plakna cho? Kamei ni Abraham na aluh ramhna cho twna samei ganv khou tei meic nunc thu neihla the. Akhatni kata akhangmei guay tei mi zak kan e. Guay, Jisu Khrista guangmei hei nzianmei lialou khang e. Kamei kahawmei thu khaengmei puat kat ta ramh mak ge tiki nzianmei naimei tei e. Heikumhpui zaeng khou ruina aniu khou ni nzianmei mak e thei khat khat ta khaklangna simei tuang lat sa bam puni, akhatni gaylwn swna bam puni. Tiki Jisu Khrista tuang lungning thu ganv khat ta hei simei khou rui khatni nuanc khou rui, gay makmei khou rui rilou khang e, khatni gaymei tuang cham dinclou khang e. Heikumhpui zaeng khou ruina aniu panty khou hei simei gay makmei ruina, lungcgay kadanmei ruina, akhatni katuak katitmei ruina aniu panty tei karaklouna, tingkhumlouna, tingngang thau makna bam khwan e thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamei sei hei khalou diu, aniu tuang puatrit guay lagatlou diu, aniu khang kuan bammei ngum khatni aniu khou ryanra bammei nuanc kaguay ta kamei rui kabaanc bouclouna aniu khang suaihiam dilouna tigaylou diu. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padikna nai kandiu, khatni dingting ngammei maansei swna, Ravguangc ta thuanc kuna sa karuh kummei maansei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.